mahita saluhutna. Di bagasan las niroha dohita mamuji Tuhata. Di minggu sadarion laos tongon puncak pesta parheheon ni seksi paropuan HKBP Bandung Timur. Marsangap ma Tuhata marhite-hite parsaorata. Puji Tuhan debata ale tondiku, jalana sarohaku mamuji goarna nabadiai. Puji Tuhan debata ale tondiku, jalana halupa hondeng dan nibasana sudena. Atong tapahibul marohata, marhite pamujiota, marende mahita. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen.
hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui. Disusu na denggan na so mangasi, asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogo tai, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, namandok ngoleate dohami tuho, ala ditaluhon ho dodo sadohot hamatean, marhite-hite hamatem, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami ala ni haheon mi, ndang polabe mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, dipaucat hodo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean Tuhan ngoluan, atong pargogoi mahami mamuji, dohot mangoloi ho ari-ari, pasangap ho di bagasan haporseon na mangolu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. patik ni debata, imasian sada Petrus 2, ayat sada sahat rodi 2. Atong bolokon hamuma nasa hajahaton, dohot nasa akal, dohot panghiburuan, nang panihayon, songon poso-poso nai baru tubuh, kuasan mahamu disusunatama, naso marlaok, asalam magodang hamu, horhonon nii, bahen haluaon, ido sahatna, atong rak mangidogo gemahita tuado pandi debata, lau mangulahon nahombar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patiki. Amin.
Atopotima dosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan. Para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, roh tujoloni habang sahabadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jojot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata dohot pampahenan nami naroai. Patado dang huatu rehon hami par sauran nami dohot ho Tuhan hupangasaon hami gogo nang pikiran nami. Siroha, patalupa doa kami dulur nami songon hina, otong-otong keluarga nang huria. Jalan dang wator yang kami lo nami ditongoni keluarga. Saya holan diri nami dohu pajolohan. Pargugoi bahami patupahon lomoni roham, songon soripada nama marhadiaran tu debata. Dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaen hami. Dibaheni ramadori masmu jala kuhum kami tuhamatean saleleng nilelengna. Alai nama porus mahamin waeng tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si pangolu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahihoau marhite sian aka dosam.
Jalanunga di lojai hoa umarhite siang aka hajahatonmu. Au tutu, au sendiri manelesai aka pangalosionmu. Alani hati gorakku. Jalandang hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Tabegema turpuk epistel di parmingguota sadarion imana tersurat di pangukapon 20 sada ayat 5 sahadro di ayat pitu. Ayat 5. Dungi didok nahudul di habang saima idama saluhutna dohu paembaru jadi didokma surat ton mai ai haposan do akka hataon jala nasitong. Ayat onom. Laos didokma tu ahu nunga saut. Au do parjolo jala parbudi. Ponana jala ujungna. Lehonok koma tu namau asian mual aik hangoluani sopola tuhoron. Ayat pitu. Teanon nina monangi masaluhutna. Jala ahu gabe debatana, ibana gabe anakku. Ido sahatna, martua ma natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
saha tidakon ma haporsiautai, songon na hina tidakon ni dongata, saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Alet sehat bede bata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni de bata Jahoba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate terpajar do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana paima mula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di tondi Porbadia, jaladong sadauria na badia, Kuria atau panihala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia taina mandok, mula mangolu sogo daging nihalak naung mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin.
tabegema korsian perempuan. Dung selesai notikting tabege angklung sian seksi perempuan.
Shalom, horas madihita saluhutna. Amang inang naposobulung hujah kami ma akaudolan ni warta jemaata di bagasa mingguon. Naparjolo may nomor 2 kegiatan seksi perempuan di Parkeheon ni seksi perempuan. Naparjolo nunga di patupa pelaksanaan kunjungan kasih tu akarwasta ima nasubui bargareja lanyaka bagasa parsahiton mulai tema di seksi perempuan. Napaduahon hari ini 16 April 2023 adalah pesta puncak Parkeheon seksi perempuan HKBP Bandung Timur. Sehubungan dengan itu di semua kebaktian setelah khotbah dilaksanakan pengumpulan persembahan kedua dan pesta amplop yang disediakan ke depan antar. Jadi tapatupa mai madurung tujolo mahitanon. Namangihut khusus kepada perempuan pembawa tandok yang berisi beras sebagai silua yang akan diserahkan setelah persembahan kedua. Anon Rahma Sudie Udurate Yakainata di persembahan kedua. Marilah kita doakan dan memberikan semangat tu seksi perempuan ni Huriata. Jadi mewakili sudah ruas Parhalado, Pendeta Diakonis Pasahaton, selamat puncak Parkeheon seksi perempuan ni Huriah HKBP Bandung Timur. Tetap masih semangat hati ya kaina. Tuhan memberkati. 13, 14, 15, 16 dan 17 taparwahoma alangata tiup warta jemaata teta jahama akan nomor domuat tu hita baik tu keluarga boy manon tahubungi akan berhubungan tu si. Nomor 2 jemaat baru mulai minggu ini telah diterima jemaat baru keluarga Bapak Charlie Leonard Silain, Ibu Ais Mariani Boru Panjaitan bersama 1 orang anaknya yang datang dari HKBP Taman Mini bertempat tinggal di Wik 6, alamat lengkap. Yang kedua, mulai minggu ini telah diterima jemaat baru saudara Simon Willem Stepanus Simorangkir yang datang dari GKO Sarijadi Bandung bertempat di Wik 14, alamat lengkap. Yang ketiga, mulai minggu ini telah diterima jemaat baru keluarga Bapak Jeremy Hasiholan Sitompul, Ibu Apriali Ruby Ratio Boru Sihotang. Mereka jemaat yang telah menerima pemberkatan nikah di gereja kita bertempat tinggal di Wik 9, alamatnya lengkap. Napatuluhon warta pemberkatan nikah, warta Naparjolo, warta pertama akan menerima pemberkatan nikah saudara Yusuf Arwadi Simanung Kalit, putra Bapak Hardison Simanung Kalit almarhum, Ibu Katerina Boru Sibarani, jemaat HKBP Resort Purwakarta, dengan saudari Jessica Kristi Boru Sirait, putri Bapak John Mason Sirait, Ibu Tati Ferawati Boru Gultom dari Wik 9 Jemaat HKBP Resort Bandung Timur. Perjanjian pernikahan telah dilaksanakan di hari Sabtu 15 April 2023 di HKBP Resort Bandung Timur dan pemberkatan akan dilaksanakan hari Sabtu 29 April 2023 di HKBP Resort Purwakarta. Napau paton pertangangan week nama jabui dohot acara sermon week nunga adong disi taparrohauma dise na patupahon sermon week di bagas week masing-masing. Nomor 5 jemaat tanah merulang tahun sudah ruas pasahaton songon inang Parhalado diakonista amang paditata natulu inang pasahaton selama ulang tahun di Hamuna, panjang umur, sehat selalu, nomor ulang tahun di bagasa mingguan, mulai tanggal 10 April 122, 57 halak, 97 orang. Yang selanjutnya tentang keuangan gereja, amang inang taparwahoma bolotungadong akapanuratan, goar, songoninang besar uang yang kita serahkan tidak sesuai dengan jumlah yang tertera, untuk diperbaiki. Tiktin tambahan amang inang, tajaga kebersihan ni gereja tahun nate. Jadi bolo tabereng doa dong di karositai adong bungkus permen, unang tatabay ate. Tabuak bungkus permen ini tasakui tabolok komanon di luar. Asayas bagas joron itu hat tahun.
napaduahon di hamua inanami ala bagak-bagak pakyamu tutu marputu dan nok kamu ate. Pasti deh pangiduan nami asa badia altar tahun unang mana kok kita marpoto tu gijang ola ni tanggau ma bolo tungboy ate pangiduan tadi kesepakatan ta bersama deh di panitia tiki pembangunan songoni nang sian parhalado. Tuhan memberkati kita sudah horas madihita. Semua kemuliaan hanya bagi Tuhan kita.
pujian bagi Tuhan. Karena Dia sungguh ajaib, Dia besar. Karena itu marilah kita memuji Tuhan, kita memberikan persembahan kita. Berikan
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta barita nauli, tongon di minggutta sadarion minggu kuasimodo giniti, ima sian buku ni panurirang Hesekil, biddu teluplonom, mamuka sian ayat 22, saharodi ayat 27, sohnoma didok hatani tu hatta, takasma tapai hutihut. Dibaini dohonomu ma tu pinopar ni Israel, sono doha tani Tuhan Jehovah. Dada Allahamu au mabain songoni, ale pinopar ni Israel, ala ni guar huna badiaido, nani ramuna muna di tonga-tonga ni bangso parbigu, akka hasahata munai. Jala au ma pabadiaho guar huna tumibuli. Naung ni ramuna muna di tonga-tonga ni akka bangso parbigu, na ni ramuna muna tahe di tonga-tonga na sida. Asatung ditadda akka bangso parbigu, audo Jehovah, ninna Tuhan Jehovah, ia dunghu perbadiai diriku di bagasan hamu dia do pamuna. Jala au mabuat hamu sian akka bangso parbigu, jala paluhutoku do hamu sian saluhut akka luat. Jala buanokku do hamu mulak tu tano munai. Dungi urasokku ma tu hamu aek akka natio asatung iasamu. Urasokku do hamu tahe sian saluhut haramuno munai. Dohot sian saluhut gana-gana munai. Jala leonokku tu hamu rohanai baru. Dohot todinai baru tu bagasan ate-ate muna. Jalau catokku do roha batu siad daging muna. Leonokku ma, jala leonokku tu hamu roha sibuk. Jala leonokku ma, todikku tu bagasan ate-ate muna. Jala au mabahesa. Asa marparangi hamu di bagasan akka patiku. Akka uhupupe radotan jala patupau munado. Ima sahatna. Hurian itu hatta minggu parjolo dung pesta ari haheheon itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Naung pagomosro hatta marngolu nai baru. Na pagomosro hatta pabua nungaro tu hatta Tuhan Yesus Kristus. Pai baru hongolutta. Di sada Petrus sada ayat tolu takasdo didok disi haheheon itu hatta Tuhan Yesus Kristus manubuho kita padua halihon. Asamar pakirimon na mangolu hita. Halak naung ditubuho padua halihon takas me mangatusi songo dia do kanamasa na binolusna pabua lam liling ibana mangolu di portibion idaon nama akahabal gauni debata. Berkat yang baru, sukacita yang baru, hal-hal yang baru dalam hidupnya. Alai dibalik ni dakolan pasu-pasu ne barui jalota. Adupat tado tantangan ne baru. Adupat tado persoalan ne baru. Alai alanunga di tubuh Tuhan hita padua halihon margugu mahita mengadupi saluhu nai. Kemudian itu hatta didok dison topik ni mingguan marparange hobartu hata ni debata. Diperbaharui untuk hidup menurut ketetapan Allah. Ada suatu pembaharuan. Adok perubahan di ngolu. Adok kisah nyata. Nanaing sifat satu kutu hitam. Sahalak pardihutani tentara Amerika natongon menghadapi kenyataan. Amatai dikirim marporang tu Vietnam. Nunga martau-tahun amatai soramulak siap perporangan ini. Jala sipata doro tu rohani inatani tentarai
na sumula beramat tahun itong nang mate do naing iparporangan ni ninna. Di sadatiki di guriton inatay masurat nagkirimon na to amatay aladong di bege inatay neng borhak muse robongan neng marporang tu Vietnam. Di surat ma hata-hata ni surat nai huhut ibana martangi yang di bagasa rohana. Isi ni surat nai dada holan Papua son sihol ni rohana tu amatai alai nama cai arga di pajojor inatairo akka hahurangan na ditikirap ibana dohot amatai jala dung di patorang ibana sudah akka hahurangan nai di surat nai nek pabuon na tu amatai adong do urut ni surat nai pabua iko berubah do ibana sianakka kibiasa nai diraju bimana hurang dengkat dua kaparangena tu amatai gudang hahurangan adong do niat manang tekad di inatai iko berubah ibana asa gabi istri na dengka di bana isini surat nai songonom ma perjolo di patorang gimana ma songo dia si holi rohana sehat do sudi na tininggal hon amatai dungi di padok ma akka isini rohanai na parjolo idok di ngotoro petahe hasian na hea hupa sudah gajib sebulan di bagasan tiki HP rikok don yan nek kirimot tai tuhuta alamar sahid na tuai asadok pasiubat ni na tuai ninna huripu do ilo takkoa wala na hupa sudah gajimi HP di paingut to doa labok asa maluau menebung imana perjulu dungi di dok museng di ngotoro petahe hasian namosok baju dinasmu tongon manggoso kau alalala pau manggoso huhuk manotot tipina huripu do muruko tuau HP labok go di paingut to au asa manat hati-hati molo manyitrika di dok muse di ngotoro petahe hasian nabesi si panganon gabe sudah to serapa pagi sebelum lau berangkat dinas huripu do songgahom mau HP labok do homa dok tuau asa denggano makubes ya kasih panganon di dok ibana muse di ngotoro PHP hasian na hupaksa ho lao piknik asa healing hita HP baru mulak do peho sia dinasmu tujabu nunga hurang modop po sabor ngini huripu do dijual ho asa lau hitang HP berjudo ho madongan yau na piknikin gudang gope di patorang ibana rupani alai hera di ujung ni surat idok gunang nai do hasian hahurangaku na sotar pajojor sada di suraton pola do jotto marsak kubain jala say jotto maila hubain di jolon yak kadongammu ala terlalu egoisau hurip do tadi konom mau manak sirak konom mau HP laptop do holong hiroham say nangek doho mga juau sabar doho mga juau jok nai hubain korba perasako alanya katindakaku inna ma di surat nai oppe macai godang gope si patureokku macai godang gope si paubaokku di pangalahokku asa tamaau songopar di hutan adenggat di jolom amang hasian radi dua marsiajar radi dua muba radi dua manadiko nak kahahurangaki sudi nai patu pauku mai jala idaomu mai dumula ko siap parporangan non
alai tahe mula doho hinna matong se. Ima isini surat nai tuha holongan ni rohanai di baga setang yanga jalanunga disadari bana sudia kahahuranganna kelemahanna nasipata pola mabet tarurak nasipata mabet maila amatai hinor roni hahurangan di pardi hutanai di baim masurati di amplop dititip pemai tudongan ni amatai di naneng borhak muse marporang rombongan namangi hutu Vietnam. Ternyata daksa ngabe dijaha amatai surati. Hira pigari nai nemendo sahat rombongani mate do amate tertebak. Daksa ngabe dijaha amatai surat tungosani anu ngamate ibana borak nai kerinduan ni seorang istri borak nai pakilalani seorang istri na punya komitmen ingin berubah memperbaharui diri alai dang adong be kesempatan lau patuduhoni dang adong be kesempatan dihamu bauni idaun ni amatai dijolo ni amatai tubuh masa ada perenungan bohado tahe marisuang go surati atik pedang sahat tu amat tai surati ternyata dang marisuang surati ega bisudedo jol mahasahatan ni surati ternyata surati boy gabe pe baruhon mulu ni inatai dina adong komitmen na ingin marhamu baum. Atik pedak sah surati tu hasahatan na alai naum marga tu torop ina nama jaha surati gabi adong perubahan. Pola do dimuat surati disada surat kabar na sangat terkenal hati hai jala asli ni surati dipamasuk tu sada museum. Ima hina argani surati nama baik torop mulu ni jolma marhamu baun jalat surat i berperan menginspirasi mulu ni torop halat muka dong sa porseaun doso songonima bangso Israel di jolo ni debata patuduho pangalaho na hurang denggan na pola gabi dibuang na sida pangalaho ni bangso Israel na pola didok marpangalaho na hurang jala marhuabatu bangso na pinili ni debata hape dang denggap parangena pola gabi dipaingot na sida pola do digobar ho panurirang Hesekil pakilalani bangsoi hira holi na masak mate do partodion na jala madili na sida disekil tulupito esapusada nunga marasak holi nami dang adong pakirimon dang adong kesempatan mangulu dunian alai dang adong bekairah hidup alania tung macai borat penderitani dia do pinasida taruas ni tu hatta bui masa do songoni di paihut panurirang Hesekil nama sai di tonga-tonga ni bangso ni debata nunga ditinggalhon nasida debata nunga dumengga di rohana sida manoba dewa gabi dalam nasida manadikot debata marti burak hajahatoni dang mabiar be mangulah dosa holan na di rohana ina ma dipatuduhon holan na di rohana ina ma dipangasahon dada debata be ukuran ni hasitonga di tonga-tonga di ngoluna alai nunga dirina patuduhang ulun toy samagoan dang nagabe lam dumenggang ngulu nasida diulah sonia mala lam susah dong pola digobar kon rohani bangsoi naung gabe marroha batu Bahasa pola digobar kosong roha betu.
rohani jolma nang gabi roha batu, rohani jolma nang maroha batu, ala roha batu, taboto do batu, tunglas di papanas bei, hatok bingali, nang bui bertahani. Molo pe di dadak tu api satok kidei mohop, pitor ngali dui. Songoni marohani jolma mulu maroha batu. Molo didok si paingot, didok akan adengan satok kido tangyon ni alai pitor mulak gue muse tu bakona na Somali. Ainunga pitor ngali. Molo di gobarhon rohani halak. Asing dua te pajup pangiba pak songon ngali. Pardopahan nape songon naso tabu berengon. Ya. Parsauran nangali ngatatu sirati. Ima mulu maroha batu. Roha batu, batu karas doi. Maule putaron. Susah dipecahkan. Tardok songonido pangalahoni jolam nama roha batu. Maul doi har-har siad dagingna. Dak tardok tu si hata alani jogalna. Berkeras. Holat tu hatta do natuk mengubai. Ido bena lehonokku matu rohamuna. Jalau catokku roha batu. Jala roha batu sama juga diidentikan dengan hati yang mati. Tidak punya rasa, tidak punya empati. Dan adong rasa peduli. Dan marpanarihon. Dangulo makilalahon song dia kana masa. Buama molo tabayakon rapita dot halak nama roha betu. Nasong kepedulian. Nasodong empatina. Buidu hita gabila makan hati lemar sahid molo saya buat turu hatak kapangalaho si songonon. Imana pinatorang si Hesekil. Alai rodo tu hatta mangucati. Dan tuk jolma mangucati yang goso dipeleho dirina tu debata. Alanido hamo kadonga sa persiaon bohado hita di tonga-tonga ni ngulut taon. Songon na pinangido ni trupukon. Marparange kobartu hata ni debata. Masih holo debata asa mangulu jolmai di bagasan hasonangan, di bagasak kadameon, di bagasak kolong ngiroha. Jala taboto dang tuk jolmai paluaho dirina siar roha batui. Sialanido rotu hatta lao mangalehon roha daging. Roha daging. Roha daging manghuto buku Hesekilon ima mangulu di bagasan roha nalabok. Marasing do tu padohan nasomal rupani mulut tabigi roha daging, roha sibuk. Alai roha sibuk, roha daging ima roha na radi makilala. Dak sitihan. Ate, taboto somalna mulu daging nadenggan panganon ikon labok deh. Sugeri merjugal sudido makatai. Ena baru jagal mona ha. Jugal-jugal song sipatu. Inna rupani. Alai didok di son roha daging. Ima roha nama kilala. Dileo tuhita roha na baru. Roha na marpakilalaan. Roha na uduk. Rohana mangatusi ido di leo debata. Jala ido na dijakon pardihutan ni tentarai uben na redei mana berubah. Uben na berkomitmen di mana berubah. Uben na udur rohana mengubah dirina adong tekad diban. Jala songonido komitmen ni bangsa Israel dumulak sian habuangan ni. Ikonadong hai baruor di nasida. Songnido nang nguluta hamu akamanginang
dukta pestahon, pesta haheon itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Masuk mahita tu minggu kuasi moru geniti. Radidu hita di pai baru tu hatai, manang tapajogal loro hatta. Manang na tatutuk do diri tatup pembaharuan. Minggu kuasi mono geniti. Dienek doi secara Petrus 2 ayat 2. Songon poso-poso mahamu nai baru tubuh na wasan disusu natama. Susu naso mengasi, air susu yang murni. Seorang bayi membutuhkan ASI dalam hidupnya. Peranan ASI ido susu yang murni do harorwani ngolu didak danahi di poso-posoi. Molo di dok songo poso-poso nai baru tubuh mahamu na uasa di susu natama ala memang ido sumber kehidupan didak danahi. Marasing do kekuatan ni susu yang murni itu susu permula. Ala memang dang holan peranan ni ASI na takas di si. Alai tarida do tangiang do holong hirohani na torasi. Pai huti-huti anak konai. Na mangihut ASI berperan doi meningkatkan metabolisme daya tahan tubuh tidak danahi. Ido benna akan abor hak siak kitaan. Naliling di pajai ropani mau limar sahid. Alaha daya tahan tubuhnya sangat kuat. Tentu dia tidak rentan dengan penyakit. Jala di sisi yang lain bayi pasti mengenal ibunya. Molo dilihat tu halak ngetor tangis. Bah ngetor menadatina. Songonido poso-poso. Next songoni ngolu niya kena persea. Namar sigat tu Tuhani ala memang hatani Tuhani do harorwani ngolu di bana. Hatani Tuhani do kekuatanna. Hatani Tuhani do sumber hidupna. Jala hatani Tuhani do memampukan meningkatkan metabolisme ni haporsiaonna. Dan gabe mangirput molo ro akatan tangan do penderitaan songon haporsiaon ni sihir putih, haporsia sihir put. Jala hatani Tuhani do na memampukan mamerik tu jolo. Song dia sakak mi debata. Buhama hitang akan nang pinahamaw li tu hatai. Molo poso-poso hatop ditadda na torasna. Buhama hita kanong tarpasu-pasu. Hatop manadda tu hatai marhiti kapabenan na dingulutta. Ala Tuhanido mangalion narikot di hita. Metabolisme iman kita dan firman Tuhan itu merupakan senjata kita untuk menghadapi sudia kahamolon di tonga-tonga nguluta. Gabi margugu mahita mangulu, gabi semangat mahita mangulu, gabi mampu mahita mengadupi akasongo dia namasa natabulus di tonga-tonga di pertibion ala tukdo hatani Tuhani menopang nguluta siaragam yaka persoalan. Kita dapat bertahan menghadapi apapun dalam hidup ini. Ainunga di leon hatani Tuhani, gugu di hita, songon poso-poso, nai baru tubui, nawasa di susu natama. Jala sebaliknya, godaan besar bagi bayi, terutama balita, jika menikmati jajanan yang beragam, yang sembarangan, boyde gabi hatok mersahid. Songoni mangulu ni zolma, mulu saya manangi honakka.
hata-hata na manggugay rohan ng pikiran na, mabay ni mana dang margugo. Hurian itu hatta, tapatuduhong manguluta, gabi halak Kristen na markwasimodo geniti. Adok perubahan tekad. Mampu hita menadaha hurang hatta di jolo ni debata. Mampu hita mengoreksi diri di jolo ni debata. Jalalas rohatta di pestata sedarion, pesta parheheon ni seksi parupuan. Luar biasa duaka parupuan ni huriaton nate. Mulai na sugut pukul 6 tong asia jam 10 sada pukul 3 non pukul 6 di pasu-pasu tu hatta mahamu. Suara ni minggu kasimodo geniti takas mama kulingi hita. Ikon sadaro hatta mangalo nasa subian ni portibion na manigay ngulutta. Unang ulo hita dipengaruhi songo dia kapanosa ang portibion. Ate. Sadama hita mamuji tu hatta. Songo siragap tau dia te. Siragap sudi macayuli ni. Alai posdoroha. Ikon nang sadaro hatta. Songo siragap teita. Siragam mahita mangalo panosang iportibion. Seragam mahita patuduan holong iroha. Unang baju seragam, roha meragam. Bahaya dong. Tuk mahita mangargahon parsauran nabadia di tonga-tonga ni huria. Songon hatari paran ni hata ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Parupuan songon saksi pertama di haheheon itu hatta Tuhan Yesus Kristus si naing satolop pita akka parupuan hehe patuduhon hai baruon marhite ngolu na marsihohot tutu hattai hidup di pasu-pasu tu hatta ma ngulut tasaluna margogo maka pengurus jala margogo ma sudiaka nama kubasi di tonga-tonga ni seksi parupuan kuasi modoginiti tajalo jala tahanguluhom mahatan itu hani na mangaliw gugus semangat ng pos ni roha di hita. Amin martang yang mahita. Debataman nami marhiti Jesus Kristus pasu-pasu mahatam gabi hanguluan nami. Si patahu pajozor hami kahahurangan nami dia dupam muna badiai. Jalaradido hami berubah marhite komitmen ni haporsion nami. Alay pargugui hami Tuhan, patuk kami mangarubai. Anggo diri nami do, daktuk kami berubah. Alay na pinarguguan ito dim do Tuhan. Ajari mahami marpanarihon. Anunga di sulukoko ngolu ne baru, todi ne baru. Tu bagasan roha nami, tu bagasan ate-ate nami. Gabituk mahami patuduhon akka parbuene baru di ngulu namion. Pasu-pasu manang pesta nami sadarion. Akaina nami parupuan na patuduhon hasadaon na. Patuduhon na kanadumengkan. Mameleho na kanauli tutong-atongan ni huriam. Marhite pesta namion. Marsangak maho Tuhan. Tuoma pasatami sa ngulu nami. Pikiran nami, roha nami. Ima gabe inganammu. Margugu jala marpos ni roha. Marlas ni roha mahami manguduti area ni ngulu nami. Molo tunga dong. Siya tonga-tonga nami. Nasa di baga sa parsahiton sulukuk kaguguni. Tuk doho gabe maddaoni. Na di baga sa parukilon Tuhan. Ho na mga los semangat ng pos ni roha pe. Sarihom matoktong ngulu nami. Rapdo to mahami. Mga saho Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huhut pasahaton pilihan paduahon na tupusat songoni nang marhite amplop pesta seksi parupuan anggo boras dohot gatini borasi anoppe parpudi tapasahat.
songon nilo matiki madokata sian panitia. Ketua panitia. Shalom. Horas madihita saluhna. Nahu parsangapi hami amang padita Siregar, doho keluarga, amang padita siahaan dohot keluarga, inang pendeta Burusinaga, doho keluarga, inang diakones Buruaruan, dohot keluarga. Suak songoni na huhaulong hami, amanami, inanami, na adong di ngananon. Begitu juga anak kami, na pasobulong yang kami sayangi. Selamat Paskah madihita saluhna. Parjolo mahita tutu, madok mauliate tutu hatta pardengga basai. Ala dilia do dihita hahi pason. Borhat tita siap bagas tabe, sahat tita tu bagas joroni tu hatta. Sehat-sehat do hita saluhna. Mauliate madihamu amang inang terlobi tuaka paropuan patut dohita bangga paropuan ni huriat tahun na parjolo menyaksikan nahehe tuhatta perempuan boru-boru do ima si Maria Magdalena. Jadi las dorohat tadi si mulai ditikiot tutu hehe mahita. Jala songon ni dok ni edeni kantata hehe mahamuinang tinggal hom malosok munai. Ima edeni kur kantata nakaning. Ta tinggal hom matutua kalosok tai saluhna hehe mahita. Mauliate madihita saluhna. Songoni nang dong aku parapuan ina Kamis, ina Hanna, ina Deborah, songoni nang ina Bilesia di na 2 bulanon perjuangan ta boy hita latihan kor kantata angklung suak songoni nang kor gabungan terlebih di tanggal sia hita Paskah melayani mulai jam 4 sahat tu jam 8 malam. Kuber kami do habur joni hamuak kainang. Rapi tak kerja sama tai mauliate maka inang di halo jamunai boy membagi-bagi telur Paskah di tanggal siai molati madihamu inang suak songoni manang di akka amanami inanami na mangalean sumbangsi berupa material suak songoni nang akka donatur pasatami maulati tuhamu inang di sumbangan muna ala adongdo songon anggaran ni paropuan
si penuhatta ima mar 42 juta ido amang dalanna ubain boy nian merdalan doh dengan jala terpenuhi manian melalui sudah aka silua tadok akamplot asaboy terpenuhi bainotai imasi dohonok kutu hamu amang mauliati godang madi hamu dang tarbalos sami aka namangalian aka sumbangan satu hatta ma jalo hamu balas ni marlubi gadda saya ditabay tu hatta may tu aka pinopar muna tu aka yanakon sude jadi songon hata ni tu hatta nama dok di Amsal tolu Amsal tolu ayat 10 kamu jenang Amsal tolu ayat 10 di bahasa Indonesia mana lebih apit maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buahmu buah anggurmu dan sia-sia akan mengalian silas niroha apalagi menyumbang tu gereja dan sia-sia inang jadi dia burjio munai mau lihat mau pasata itu hamu jadi terus masongonon hita solid kompak sude aka kategorial naopati terlebih dia kaina naso masuk dope tupunganon asa romanian pangiduan tupungan ina Kamis, ina Deborah, ina Bilesia, ina Hana. Akhir kata mau lihat mau pasata itu hamu songoninang amang padita nama dongani hami ditiki nama mereng aka namar sahit onma program ni parupuan di pasca tahun 2000 Hudalani hamido mar 22 halak akan namar sahid. Kunjungan kasih. Jala mardala do bakti sosial. Di pasah huriata tunasida akan namar sahid naung liling peak di podomanna dang boy be nasida rotu bagas joroni tuhat tahun alani parsahiton. Sayang gia ma tujulan narion. Boy ma sehat-sehat nasida asa boy rap dohot tita mau liate ma dihita saluhna mau liate manang di padita namin na terus songoni nang parhalado na tetap memantau parupuanon di liot tuhata magajang ni umur sude tu aka parhalado songoni nang aka padita tasaluhna botima upasahat selamat pasca ma dihita saluhna Botima, horasma. Ya, binasa matuk itu seksi perempuan. Shalom. Selamat Paskah dan selamat parahion ma dihita sude akadainaku. Pertama-tama yang kami hormati tu Amang Pendeta Resot dohot keluarga, Amang Pendeta Siahaan dohot keluarga, Inang Pendeta Borusinaga dohot keluarga, Inang Diakones dohot keluarga, Amang Ketua Dewan Koinonia dohot keluarga, dan seluruh jajaran Dewan Koinonia dohot parlahalado di Huria AKBP Bandung Timur, dohot di Sude Aka Dainang Damang ruas nih HKBP Bandung Timur.
Kami dari pengurus seksi perempuan mandok Mauliate Parjolo tu dukungan dan selalu bimbingan yang diberikan oleh Amang Parhalado dohot Amang Pandita na terus Rade memberi bimbingan kepada kami pengurus seksi perempuan yang boleh berjalan beberapa program kerja yang kami sudah usulkan di Huria. Begitu juga di acara hari ini bertepatan dengan Parheon Seksi Sekolah Minggu Seksi Perempuan HKBP Bandung Timur. Kami dari pengurus seksi perempuan mengucapkan banyak terima kasih untuk panitia yang telah berjeri lelah selama 2 bulan ya mempersiapkan kegiatan Parheon Seksi Perempuan dan Paskah. Kami sudah melihat bagaimana kerjasamanya karena kegiatan seksi perempuan tidak bisa berjalan tanpa dukungan kerjasama dari Daena Kusude, baik dari punguan kategorial maupun dari wake yang perempuan yang ada di wake di gereja HKBP Bandung Timur. Jadi Tuhanlah yang membalaskan seluruh jerih pelelah panitia yang sudah berjuang melaksanakan acara dari hari Minggu lalu Paskah di mana dilakukan pembagian telur dan lapet yang merupakan swadaya dari tiap-tiap punguan ina kategorial. Jadi kemudian hari ini juga mengadakan ucapan syukur dengan memberikan amplop dan juga boras sebagai tanda ucapan syukur kita atas berkat Tuhan yang diberikan kepada kita. Jadi mulia tema biarlah segala pelayanan kita hari ini membangun kita semakin lebih lagi dalam pelayanan kita buat Tuhan, bukan untuk kehebatan gagah kita sendiri baik panitia maupun pengurus, tapi semua hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Di hari Haheon ini kami juga mengundang Akadaina Kusude naso mangihut tu kegiatan-kegiatan perempuan Radema Akadaina Kusude. Molo di gereja kita ada 4 kategorial. Boima masuk Akadainaku dari wek asa godang membangun pelayanan di gereja kita. Ada punguan Ina Belesia setiap hari Jumat, punguan Ina Deborah juga di tiap hari Jumat mulai jam 15.30. Kalau Belesia dari jam 5 sore. Kemudian hari Kamis, punguan Ina Kamis dimulai dari jam 15. Dan juga untuk Akadainaku yang mungkin sudah nama balu, adong do punguan di gereja kita, punguan Inahana di hari Selasa dimulai ibadah jam 2. Dan kalaupun Akadainaku nggak bisa di sermon gabungan seksi perempuan pun dilakukan partangyangan dan sekalian latihan kor ataupun juga latihan angklung yang seperti sudah kami persembahkan. Radema Akadainaku na adong di week yang belum masuk Ria Mahita. Kalau sermon gabungan perempuan dilaksanakan setiap Kamis minggu keempat mulai dari jam 2. Di sidang hanya para dewan partangyangan kita juga akan menambah sebagian sedikit ilmu dengan mengundang beberapa narasumber untuk memperkaya kita kaum ibu di gereja HKBP Bandung Timur. Jadi kami dari pengurus menghimbau
marilah kita akadayana kusude reta mahita rotu parpunguan di gereja AKBP Bandung Timur, terkhusus di perpakuan perempuan. Jadi banyak berkat yang boleh kita rasakan. Kita memang kalau melayani bukan berkat materi yang kita akan kita terima, tapi berkat di luar materi yang bisa kita dapatkan. Karena Tuhan kita sungguh baik, kebaikan Tuhan biarlah kita persembahkan kembali untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi sekali lagi kami dari pengurus Mandok Moliate tu akadainaku panitia yang sudah berjeri lelah mempersiapkan acara 2 minggu ini dengan dalam waktu 2 bulan berjeri lelah mempersiapkan acara ini. Tuhanlah yang membalas, Tuhan yang memberkati kita. Di Damang Dainaku juga yang sudah akan memberikan bantuan materi maupun moral materi bagi kami. Terlebih Aka Damang na mendukung Aka Dainaku Sude pelayanan, karena tanpa dukungan Aka Damaku Sude nggak mungkin Aka Dainaku Sude boy reta tu parpunguan. Jadi biarlah kita semakin diberkati oleh Tuhan, karena Tuhan kita sungguh baik. Biar pelayanan kita boleh untuk kemuliaan nama Tuhan. Itu doa dari kami, kiranya Tuhan yang memberkati kita. Shalom. Mangaradima akaina para diho tadok nga songoni nangkat ini boras mare di mahita. Di sana
Sai deho nek sada hu jongjo kita. Ope hamu akan naung pinili ni debata akan abadia jalan hina holongan. Soluko kamu ma para sirohau situtu habasaron haserepon labok doho labas niroha. Songon panesa di Kristus di hamu, songon imanang hamu. Alai digijang isaluhu na mahaholong ni rohai ay do rahut-rahut ni nasa hari pason. Gugun mahata ni Kristus maringana di tonga-tonga muna, madonga sado hapistara mahamu masih ajaran, jala masih paingotan marhiti itiri aka ede pesalmen, ede puji-pujian, dot ede partodion, ede kamu made bata di bagasar rohamuna, marroha hamulateong. Jala dan siulawan, mana dihata, mana dipambahena, saluhut na imarite, teguar ni Tuhan Yesus, hut mandok mauliate tu debata ama, marhite hite ibana. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut, si deoneo na dengkat doho nasa libasan na mauliutus. Hupa saat kami masyan na nilomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Paso-paso may jalara moti asa operasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marwa nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang isilolomitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gijang say pinorbedia magwaramu, sero maharajaonmu, sesat malomani roham di benutong songon na di banua gijang, leo matuhami sedayun hanghulua siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togio tu pangujunan, balua mahami sian pangako. Mahamu di bagasar dame jalo hamu pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor homma dame na tutodim.